vídeo en el que vamos a hacer slime. ¿Y slime de qué tipo? Sin oír, sin ver, sin hablar y comodín. ¿Y cómo va a ser eso de comodín? El comodín puede hacer lo que quiera, puede elegir si lo quiere hacer sin ver, sin oír, sin hablar, si hacer al revés o normal. Sí. O si quiere hacer un slime normal, ¿no? Sí. Vale. Aquí tenemos un bol con papelitos. A ver qué es lo que nos toca. Vaya a ser el agua, No, ¿vale? alguien quiere un... No, ¿y es qué? Y yo este, ¿qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? A ver. ¡No! Me ha tocado sin ver. Sin hablar, sin escuchar. ¡Qué suerte has tenido, Greta! Le ha tocado comodín. ¿Y tú, Lina? Sin escuchar. Tú Y quieres ya. sin escuchar, ¿no? Sí. Suerte. Tú también quieres sin escuchar. Pero bueno, sin hablar está mejor que sin ver para mí. Ya. Chicas, ¿alguien lo quiere cambiar? No. ¿Seguro? Seguro. No me vais a hacer muchas jugarretas, ¿verdad? No. Seguro, ¿eh? Seguro. Que hace nada que me he duchado. No. Hace un par de horitas que me he duchado. ¿Ya estás lista? ¿Y tú estás lista? ¿Estás guay? Escucho la música. ¿Y tú, Greta, cómo has escogido hacerlo? Normal. Normal, qué suerte. Venga, yo sin ver. Ay, ¿dónde está todo? Ya. ¿Qué hago? No sé si hacerlo aquí o si hacerlo en la mesa. Pero es que somos 4 y para hacerlo en la mesa creo que no. Voy a utilizar esto porque da más peligro. Voy a coger esto. No tengo ni idea de qué será. ¿Qué es, Lina? No te ¿Mola? escucho, no te escucho. ¿Pero good o no good? Good. Good. Bien, sí, Guay, good. guay. A ver, ¿lo he hecho entero? Lo he hecho entero. Uy, me has cambiado el bol. Sí, para así que te sea más fácil. Merci. Hoy, ¿ha volado? ¿Ha volado? ¿Ha volado? Ah, Sí, de ha mi volado. boca. Ya está todo dentro, ¿no? Venga, a ver, esto por aquí. Ahora, ¿qué más le puedo echar, chicos y chicas? Yo no le quiero echar color. Esto creo que es el confeti ese de color dorado, súper grande. Ah, cómo mola. Denia. Ah, no puedes hablar. Oh, ¿Qué pasa? quiero la cola transparente. ¿Me la pasas tú, Greta? No. Esta es blanca. Porque yo me fijaba en el pote y el pote de la transparente estaba muy lleno. Y la de la blanca, poco lleno. Yo te he hecho. No. ¿Te he hecho? No. Sí. No. Chicos, Pues toma. chicas, ya me están ¿Lo troleando. tirarás por todo? No. Sí, tirarás por Uy, todo. me la han abierto y todo. Sí, Lo porque que yo he utilizado. ya tengo en la mano, tengo cola. Ya. A ver. ¿Qué tal, Greta? ¿Cómo lo llevas? Yo muy bien. ¿Qué slime vas a hacer? Voy a hacer uno con una purpurina así pequeñita. Esta y un colorcito. Muy mono. ¿De qué color? Un lila con purpurina. Qué guay. ¿Y tú? Yo uno transparente con no sé, con cosas. Pero transparente. No quiero que tenga color ni que me toque, pues yo qué sé. Algo feote. No hay nada. No estás echando nada. ¿Dónde? No has echado ¿No nada. he echado nada? ¿Por qué no he echado nada? Le he abierto el bote. ¡Hola! Tienes por la boca. Las notas. Sí. ¿Qué tal, Lenia? Ya tienes que traer el slime hecho, ¿no? Porque viendo... Mi boca cruje. ¿Qué buscas? Es el activador. Bueno, no te escucho. Activador. Está aquí. Aquí. Pica
que me Y el escucha. carbonato. Gracias. Lo que me ha intentado dar con la blanca, chicos y chicas, así que no me fío demasiado de Greta, ¿eh? Se la ha dado ella. Ah, me la ha dado Denian. Sí. Oye, ¿y el líquido de lentilla? Está aquí detrás de tuyo. Dini. Eso era tu mano, ¿no? Lina, escucho tu música. ¿Qué me estáis echando? ¡Oh! ¡Me están echando cosas! ¡Denia! No. Me han tirado todo, me parece a mí, chicas y chicos. Solo te han tirado bolitas. ¿Y tú no? Y sí. ¡Ah, también! Pero bolitas. ¿Quién es? ¡Lina! ¡Lina! ¡Hala, tío! ¡Me ha llenado la cabeza! ¡Hola! ¡Qué pueblo! ¡Venganza! Esperad, voy a terminar el slime rápido porque así me puede quitar las cajas. ¡Podré ver! ¡Ay, no puede ser esto! Bueno, pero el slime te ha quedado bien, te ha quedado ¿De bien. quién habéis aprendido estas cosas tan maléficas? O sea, no. Lo voy a echar todo abajo. ¿Qué me estáis haciendo? Si noto cómo me caen cosas. Ay, Nada. por Dios. No me tiréis más cosas en la cabeza. ¿Alguien tiene líquido de lentillas? Uy, qué mareo. Sin ver y mover la cabeza tan rápido no va. Te lo juro. Parece que voy en barco. ¿Dónde está el líquido de lentillas? Gracias. ¿Qué me tiráis en la cabeza, tío? En este momento ¿Sabéis que os la pienso devolver, verdad? O sea, no puedo devolverosla porque llevo las manos demasiado pingadas. De hecho, ¿Sabes lo que no peor te del mundo, escucho? pingarme. No te escucho. ¡Te la voy a devolver! Sigo igual, sin escucharte. Greta, ¿qué? ¿Me haces un poco más del líquido de lentillas, por favor? Gracias. ¡Oh, qué bonito el tuyo, Denia! ¿Denia pequeña o Denia yo? Pequeña. Chicos y chicas, ya tengo el slime casi terminado, casi. Y tal como lo termine me voy a quitar las gafas. O sea, y voy a ver qué es lo que me han liado, porque sé que me la han liado demasiado. Y se la voy a devolver a Lina. Y a todo el mundo. Ya está, esto ya es mi slime. O sea... Mirad, ya tengo mi slime, ya me puedo quitar las gafas. 3, 2, 1. ¡Oh! ¡Vuestra tía del pueblo! ¡Está feliz! Chicas y chicos, está todo el suelo, toda la Denia llena de purpurina. Purpurina gorda, purpurina fina, purpurina roja, naranja, dorada. ¿La habéis hecho? Y el slime es muy transparente también. Es bonito tu slime, ¿eh? El de Denia es precioso. Mira qué bonito. ¡Ah, por fin puedo hablar! Ha quedado bonito, ¿eh? ¿No tienes purpurina en la cabeza ni nada? No. ¿Qué limpita estás, no? Sí. Sí. También. Yo también, yo muy limpio. Yo no, a mí me has tirado. ¿Te gusta el rosa? No. ¿No te gusta el rosa? No. ¿Prefieres el azul? No, el rojo. Chicos y chicas, esto se lo tengo que devolver, o sea... Pitufo y cacha. ¿Quién ha sido? Yo no te he tirado en la cabeza. Yo te he puesto el color precioso que tiene. En la cabeza de la Denia. Las No, bolitas. yo no he sido. Sí, ha sido las bolitas he sido yo. Ha sido la mina azules. eso. No, yo no, la Denia. A ver, la pintura ha sido Greta, ¿no? Sí. Bueno, Verdes. Bueno, todas las bolitas. No sé de quién ha sido. yo quería mi slime transparente, pero vale. Esto. Cuando le he oído te he puesto pintura. Esta es la que estoy yo. Mirad qué gracia. Tienes potecitos. Tengo potecitos dentro del slime.
¡Qué bueno! La que me han liado, o sea, la que me han liado y todo lo que me he sacudido. Porque es purpurina blanca, si no se vería más. Sé que me... Ah, anda, ¿y cómo sabes que es purpurina blanca? Porque la veo. Porque me la has tirado tú. También. Ah, se la voy a devolver, ¿lo sabes? No. Se la voy a devolver. Eso no se puede. Sí se puede, No. sí. A ver, enséñanos tu slime. Mira. Un slime rojo, Sí. transparente, con cositas rojas, súper chulo. Aquí está mi slime, el que tenía que ser transparente. El que tenía. Y al final ha sido verde y lleno de mil cosas. De Navidad. A ver, tenía tu slime. Este es el mío. Transparente con un montón de cositas verdes. Cualquiera diría que se ha vuelto tu color favorito de ahora, el verde, ¿eh? Que llevas hasta el jersey. Y el tuyo, Greta, es chulísimo. Yo creo que todo es el que más me gusta. Dale un super like a este vídeo si el slime que más te gusta es este. ¡Oh! Bueno, y dale un super like a este vídeo también si quieres gusta que el vídeo. repitamos y que yo les devuelva todo lo que me han hecho. Si os ha gustado este vídeo, darle un super like. Suscribiros para no perderos ningún vídeo. Y hasta la próxima. Chao.